saya harap bapa dan ibu akan menemukan ini menarik dan bermanfaat. Jadi biar saya pergi slide saya. Jadi dulu saya akan terangkan bagaimana cara hati kerja jantung. Jadi jantung adalah pompa yang memompa darah ke seluruh tubuh. Ketika jantung memompa, semua darah didorong keluar melalui aorta. Ini adalah aorta, pembuluh darah yang besar ini. Jantung juga memiliki supply darahnya sendiri. Ini arteri koroner. Dia ada tiga arteri koroner utama. Dua yang utama di sisi kiri, ini satu lagi, dan satu yang utama di sebelah kanan ini. Dan dalam jantung, kalau kita bukakan jantung, dalamnya ianya memiliki katup di dalamnya yang memastikan bahawa darah mengalir dalam satu arah melaluinya. Jadi ada dua katup di sisi kiri, ini katup mitral dan ini katup aorta, dan ada dua katup lagi di sisi kanan jantung, ini katup tricuspid dan katup pulmonary. Semua faham? Faham? Jadi paham dokter, paham. Okey, boleh dengar? Yes. Nanti via chat dokter. Nanti kita akan bacakan pertanyaan satu-satu via chat. Dokter, silakan lanjut. Okey, ucapan cukup kuat lah. Cukup kuat dokter. Okey. Jadi kita pergi kepada penyakit arteri koroner atau coronary artery disease. Jadi ini adalah arteri koroner dan dia bisa terkena penyakit kerana plak kolesterol menyempit atau menyumbatnya. Jika sedikit menyempit, maka ini dapat menyebabkan rasa nyeri dada atau angina kita panggil. Jika lebih parah, maka dapat menyebabkan serangan jantung. Jadi ada beberapa pilihan perawatan untuk penyakit arteri koroner. Sebahagian besar kasus tidak terlalu parah dan dapat diobati dengan minum ubat sahaja. Jika penyakitnya lebih parah, maka stenting arteri koroner atau pakaikan ring bisa dilakukan. Namun jika ada banyak penyakit di semua arteri koroner dan terutama jika ada beberapa penyempitan, operasi bypass arteri koroner adalah pengobatan yang terbaik yang kita katakan CABG, Coronary Artery Bypass Graft. Ini akan memastikan bahawa anda memiliki kelangsungan hidup yang terpanjang dan dengan kualitas hidup yang terbaik. Jadi ada beberapa ubat boleh minum dalam semua penyakit harus minum ubat untuk jantung koroner. Kalau ada penyakit itu aspirin pengecar darah seperti aspirin atau clopidogrel atau ticagrelor, ubat beta blocker untuk memperlahankan jantung, ubat nitrate untuk arteri koroner boleh relax sikit, dan ada ubat ACE inhibitor ada kebaikan untuk jantung, dan ubat statin untuk kontrolkan kolesterol. Jadi dengan stenting koroner, stent ini stent atau pipa dimasukkan ke dalam arteri koroner di bawah panduan X-ray untuk membuka arteri yang menyempit. Ini adalah perawatan yang sangat baik. Jika ada satu atau dua penyempitan pada pembuluh darah yang memasukkan jantung. Jika ada penyakit arteri koroner yang
mempengaruhi 3 atau lebih arteri koroner, dan terutama jika ada beberapa penyempitan di arteri koroner, maka operasi bypass arteri koroner adalah pilihan terbaik. Ini melibatkan pengambilan pembuluh darah dari bawah dinding dada dan dari kaki ataupun dari lengan. Pembuluh darah baru kemudian dijahit ke arteri koroner untuk memotong daerah yang menyempit atau tersumbat. Jadi ini adalah arteri baru. Ini adalah penyumbat dari lengan atau kaki dan dia dijahit di kawasan untuk melalui penyempitan koroner. Ini seperti membangunkan jalan raya yang baru atau jalan tol untuk memotong jalan yang lama. Jadi jalan lama ini masih ada, masih tetap di mana mereka berada. Tapi ada jalan raya yang baru seperti ini dan ini untuk membawa darah ke jantung. Perbezaan antara stenting koroner dan operasi bypass adalah stenting koroner hanya memperlakukan bahagian yang sakit dari arteri koroner. Itu tidak melindungi terhadap penyakit di masa depan di arteri koroner. Sebaliknya, bedah bypass merawat bahagian yang sakit dari arteri koroner dan juga melindungi terhadap penyakit arteri koroner di masa depan, kerana seluruh area yang berisiko telah dilewati, dan bahkan jika penyakit akan berkembang di area tersebut di masa depan, itu tidak jadi masalah. Jadi apakah pilihan pengobatan yang terbaik? Kalau ada satu atau dua penyempitan arteri koroner yang tidak melibatkan arteri di bahagian depan jantung, maka minum ubat saja cukup. Tapi kalau masih terasa nyeri dada dengan minum ubat saja, maka stenting arteri koroner paling bagus dan harus dibuat. Kalau ada satu atau dua penyempitan arteri koroner dan ianya melibatkan arteri di bahagian depan jantung itu, iaitu arteri yang terutama, maka stenting koroner haruslah dibuat dengan minum ubat juga. Dari semua kes itu penting untuk minum ubat, tapi ada kasus-kasus yang stenting koroner ditambahkan sebagai rawatan yang harus dibuat. Kalau ada lebih lagi penyempitan arteri koroner, kalau ada 3 atau lebih penyempitan arteri koroner, atau dia melibatkan bahagian asal arteri utama jantung di bahagian depan, maka operasi bypass arteri koroner yang terbagus. Jadi ini gambar semua yang bandingkan cara-cara rawatan dengan bypass atau stenting, dan seperti yang terangkan perbezaan dengan rawatan dengan bypass dan rawatan dengan stenting. Jadi kalau pergi ke bypass, pemulihannya biasanya 2 hari di ICU, bilik rawatan rapi, dan 5 hari lagi di kamar yang biasa. Setelah dibenarkan pulang ke rumah, biasanya selepas 1 minggu dari operasi, bisa kembali bekerja lagi setelah 6 minggu, dan bisa berkendara setelah 6 minggu juga, iaitu jika memandu kereta. Kalau motosikal memang perlu lama sikit, motosikal 2 bulan, 2 atau 3 bulan, kerana perlu bertolak mesin yang lebih berat. Hindari membawa barang berat sekitar 3 bulan, kerana tulang di depan dada ianya mengambil 3 bulan untuk sembuh semua.
Selepas 3 bulan memang akan berasa lebih baik jika dibandingkan sebelum operasi kerana tidak akan rasa nyeri dada lagi atau sesak nafas lagi. Ubatan-ubatan walaupun sudah buat stenting atau telah buat operasi bypass, masih penting untuk minum ubatan-ubatan untuk menjaminkan artery bypass itu akan tahan seumur hidup. Jadi ubatan-ubatan ini seperti aspirin memang perlu seumur hidup. Ada kasus yang minum Plavix dan Brilinta juga. Ubat statin untuk kolesterol penting untuk kawalkan kolesterol. Ubat beta blocker jika serangan jantung atau fungsi jantung lemah, ia juga penting untuk melanjutkan kehidupan. Dan penting juga untuk mengawal tekanan darah dan diabetes dan buat exercise juga. Luka di depan itu luka stenotomy. Biasanya tidak terasa terlalu nyeri atau sakit. Kebanyakan pasien hanya mengambil paracetamol atau Panadol saja. Kalau masih ada rasa sakit, memang ada ubat yang lebih kuat yang bisa diminumkan. Jadi operasi bypass sekarang operasi yang nyaman. Risikonya 1%. Jadi kebanyakannya selamat kalau jantung tidak terlalu lemah dan tidak ada kondisi-kondisi yang lain yang meningkatkan risiko. Jadi kita akan beritahu apakah risiko operasi. Biasanya untuk kebanyakan pasien risiko operasi bypass lebih kurang 1%. Jadi ada beberapa penelitian yang membandingkan operasi bypass dan stenting coroner pada mereka yang menderita penyakit arteri coroner yang parah. Dan semua penelitian atau research ini menunjukkan bahawa kelangsungan hidup lebih baik dengan operasi bypass dan juga kebebasan dari kebutuhan untuk prosedur berulang dan serangan jantung pun lebih baik dengan operasi bypass. Kalau ada banyak itu saluran darah yang terlibat dengan penyakit. Jadi itu satu penelitian, ini satu lagi penelitian. Jadi penyakit arteri coroner bisa dirawat dengan ubat saja jika tidak terlalu teruk. Stenting coroner sesuai, stenting coroner itu ring, pakaikan ring sesuai jika masih ada nyeri dada dengan ubat atau pada penyakit arteri coroner yang lebih parah. Operasi bypass adalah pengobatan terbaik sekiranya 3 atau lebih penyempitan saluran darah, dan operasi bypass memanjangkan hayat dan selamat dibanding dengan stent coroner atau perawatan medis yang lain. Jadi itu penyakit coroner jantung. Kita sekarang pergi kepada penyakit injap atau katup. Di Malaysia kita panggilnya injap, Indonesia katup. Satunya kebocoran katup mitra, itu dipanggil mitral regurgitation. Jadi ini adalah scan ekokardiografi satu pasien. Kita nampaknya di sini ini katup mitra ada macam 2 pintu dan 2 pintu ini perlu bila dia tutup betul-betul. Kalau satu tutup lebih daripada yang lain, memang ada kebocoran dan seperti ini ya. Ini kita nampak ada ini support dia sudah bocor dan kerana itu kita nampak ini yang berwarna, ini darah yang pergi terbalik yang sepatutnya tidak ada di sana. Jadi ini adalah kebocoran katup mitra. Okay. Dan seperti dilihat di gambar ini, katup mitra biasanya ada 2 bahagian atau seperti 2
pintu, dan dia adanya support dia untuk memastikan bila dia tutup betul-betul saja. Ada pasien yang supportnya putus, maka dia bila katup atau pintu ini tutup, dia pergi arah yang lain. Jadi ada tempat atau untuk darah melaluinya. Ada pasien yang katup terlalu besar, terlalu banyak tisu. Jadi dia tidak bisa tutup dengan sesuai. Jadi bila katup atau pintu ini tutup, masih ada tempat untuk darah terbalik. Jadi ini ada dua kondisi dengan katup mitral valve. Dan di bahasa Inggeris kita panggil mitral regurgitation. Jadi kalau ada masalah ini, kalau kebocorannya sikit saja, memang bisa minum ubat saja untuk mengawalkannya. Tapi kalau kebocorannya teruk, maka operasi pembaikan injak mitral atau operasi penggantian injak mitral paling bagus. Kerana ini adalah masalah mekanikal, jadi harus kita buat operasi untuk memperbaikinya atau menggantikan dengan satu katup yang baru. Kalau kita lihat dengan penelitian ini, apa berlaku kalau kita minum ubat saja, kalau ada kebocoran katup mitral yang parah, kita tengok dalam masa 10 tahun, 90% pasien telah meninggal atau telah pergi buat operasi. 60% dalam heart failure, 30% kita ada atrial fibrillation atau jantung yang irregular. Jadi ini kondisinya kalau kita minum ubat, memang masa 10 tahun memang sudah perlu operasi atau untuk rasa lebih bagus dan untuk mengelakkan meninggal. Ini penelitian juga menunjukkan kalau kita buat operasi lebih awal dengan kondisi ini, makanya akan melanjutkan hidup lebih lama. Kerana ini menunjukkan berapa lama pasien hidup, ini tahun. Kita lihat kalau kita buat operasi dengan tidak ada menunjukkan sebagai gejala, tapi kita sudah tahu katup mitral sudah bocor sangat, maka akan hidup lama bila buat operasi ketika masa ini, berbanding dengan tunggu sehingga rasa sesak nafas pada tenaga maksimal atau rasa sesak nafas pada tenaga minima atau sesak nafas masa rehat juga baru buat operasi, itu tidak akan hidup selama berbanding dengan kalau kita buat operasi lebih awal. Dan ini bandingkan berapa lama hidup kalau kita buat operasi untuk memperbaiki katup dengan menggantikan katup. Jadi kalau kita memperbaiki katup, itu lebih bagus kerana akan lebih hidup lebih lama, bergantung berbanding dengan kalau kita perlu menggantikan katup dengan satu yang baru. Ini kerana tisu sendiri selalunya lebih bagus daripada satu yang dari haiwan atau dari binatang atau dari besi. Tapi tidak semua jenis kebocoran katup mitral sesuai untuk diperbaiki. Dan kalau tidak diperbaiki, memang harus kita menggantikan dengan satu katup yang baru. Ada beberapa cara untuk memperbaikan katup mitral. Ini satu cara yang caranya di mana kita menjahit itu support yang baru untuk menggantikan support yang telah terputus. Dan kalau masalahnya kerana katup terlalu besar,
terlalu banyak tisu, maka kita boleh bisa mengurangkan tisu itu supaya kedua-dua bahagian katup mitral bila dia tutup, dia tutup di tempat yang sesuai dan tidak ada kebocoran. Dan kita juga jahit satu frame macam pintu punya frame ke dalam katup ini untuk supaya dia size dan bentuk perbentukan yang sesuai. Jadi ini ekokardiogram selepas operasi. Kita tengok ini dua injap sekarang tutup di tempat yang sama dan tidak ada kebocoran lagi. Jadi ini satu buku yang saya telah tuliskan kalau berminat. Tapi ini dituliskan untuk doktor-doktor. Jadi memang saya rasa kalau perlu ilmu sedikit untuk fahamkan apa di dalam buku ini kalau dibaca. Tapi ini buku dalam bahasa Inggeris terangkan masalah dengan katup mitral dan katup tricuspid kalau ada kebocoran. Okay. Jadi pasien dengan kebocoran injap mitral yang parah akan memerlukan operasi. Seawal operasi dilakukan, semakin baik hasilnya bagi pasien. Pembaikan injap mitral lebih baik dibandingkan penggantian injap mitral jika bisa. Okey, jadi itu katup mitral. Masalah katup mitral yang terbanyak kita lihat di Malaysia dan juga saya rasa di Indonesia. Ada satu lagi katup iaitu katup aorta, penyipatan katup aortik. Ini masalah pun banyak, tapi masalah ini lebih banyak di negara-negara atau negeri-negeri yang di barat seperti Eropah dan Amerika Syarikat. Lebih banyak masalah aortik. Tapi di Malaysia, Indonesia pun ada ramai juga masalah aortic stenosis atau penyimpitan injap aortik. Jadi ini satu pasien, dia berumur 60 tahun. Penyakit aortic stenosis ini lebih di pasien yang lebih tua, berumur lebih tua. Biasanya umur 70-80 tahun baru dapat penyakit kesempitan katup aortik. Pasien ini rasanya sakit dada dan sesak nafas, dan jadi gejalanya sama, rasanya selama sebulan. Dan dengan scan ekokardiogram, kita dapat tahu dia ada penyimpitan katup aortik yang parah. Dengan ini masalah, ini menunjukkan berapa lama kehidupan. Bila ada gejala, dia onset of severe symptoms, ini masanya gejala ada. Kalau tidak diobati dengan operasi, memang bisa nampak dia akan meninggal dalam beberapa tahun saja. Jadi kondisi ini kalau ada, harus dirawatkan dan harus tidak tunggu terlalu lama untuk mendapatkan perawatan untuk kondisi ini. Dan gejalanya, ia rasanya sakit dada atau nyeri dada, pingsan atau rasa sesak nafas. Jadi ini adalah katup aortik. Dia di bahagian di mana darah akan keluar dari jantung ke luar ke tubuh lain. Dan biasanya apa berlakunya, dia ada banyak kalsium di dalamnya dan dia tidak dapat buka. Kerana dia tidak terdapat buka, jadi darah susah untuk keluar dari jantung dan darah tidak dapat sampai ke tubuh, di kawasan tubuh yang lain. Jadi otak, badan lain tidak dapat darah yang diperlukan. Jadi dengan kondisi ini kita tidak dapat memperbaiki katup.
kondisi ini kita harus menggantikan katup ini dengan satu yang baru. Jadi kita gunting keluar katup ini dan jahit satu katup yang baru dalamnya. Katup yang baru ini bisa buka dan tutup dengan senang. Jadi ini penelitian dia tunjukkan kalau tidak membuat apa-apa dengan kondisi ini tidak akan hidup lama berbanding dengan pasien yang pergi operasi untuk menggantikan katup. Boleh lihat perbandingan berapa lama 80% masih hidup kalau menjalankan operasi menggantikan katup aortik berbanding dengan 20% saja kalau minum ubat saja dalam masa 5 tahun. Jadi kondisi ini penting untuk pergi operasi jantung untuk melanjutkan hidup lebih lama. Jadi ada dua jenis katup yang boleh digunakan untuk menggantikannya. Satu daripada haiwan atau binatang, kita panggil tissue valve. Ini katup sesuai sangat untuk pasien yang lebih tua yang umur 70 ke atas. Katup haiwan sangat sesuai kerana ianya memang dapat tahan seumur hidup. Kalau ada pasien berumur lebih muda, kita boleh tengok dengan penelitian ini, katup ini tidak tahan selama kerana pasien yang lebih muda, lebih aktif, ada berlari. Jadi kalau kita gunakan katup haiwan, dia memang tidak tahan selama tahan 10 hingga 15 tahun. Selepas itu kita perlu buat operasi sekali lagi. Jadi kita cadangkan untuk pasien yang lebih tua, kita gunakan katup binatang ini. Tapi kalau pasien lebih muda, kita cadangkan gunakan injap dari besi. Kerana injap yang diperbuatkan dari besi, dia akan tahan seumur hidup. Hanya dengan ubat dengan katup besi ini kita perlu mengambil ubat untuk mencairkan darah yang kita panggilkan warfarin. Dan dengan ubat ini ada makanan yang tidak sesuai, jadi sayur-sayuran, vitamin K itu semua tidak dapat makan terlalu banyak kerana dia tidak sesuai dengan ubat warfarin. Jadi yang pesakit lebih tua, kita cadangkan katup haiwan kerana tidak perlu minum ubat mencairkan darah. Tapi pasien muda, kita cadangkan katup besi. Tapi kalau pasien muda tidak mahu minum warfarin, ada pelatih atau yang buat banyak sukan, memang kita bisa gunakan katup haiwan juga, tapi perlu tahu kalau kita gunakan katup haiwan di pasien yang muda, memang kita perlukan buat operasi lagi masa 15 tahun, 10 hingga 15 tahun kemudian. Sekarang kita ada cara lebih baru untuk menggantikan katup aortik tanpa pergi operasi jantung besar. Kita dapatkan masukkan katup yang baru melalui dari saluran darah dari kaki. Jadi kita dapat membuat potong sangat kecil punya luka 1 inci atau 3-4 sentimeter di saluran darah di kaki, dan dari kawasan sana kita boleh masukkan katup ini sehingga dia sampai ke kawasan katup aortik, dan bila tiba di sana kita akan gunakan X-ray untuk membantu kita. Bila
kita telah di sana kita boleh melepaskan katup yang baru ini. Jadi kita bisa buat penggantian katup aortik dengan cara yang baru ini. Ini cara baru kita tahu dalam jangka masa 5 tahun katup ini sebaik dengan katup yang kita biasanya buat dari operasi jantung. Tapi kalau jangka lebih lama, lebih panjang, kita tidak pasti sekarang kerana ini cara pengobatan yang baru. Jadi kita cadangkan gunakan ini kita panggil transcatheter aortic valve implantation atau TAVI, TAVI. Kita cadangkan cara ini untuk pesakit yang lebih tua, yang berumur lebih tua, 75 ke atas, atau pasien yang ada banyak lagi kondisi yang meningkatkan risiko operasi. Kalau ada penyakit paru-paru atau penyakit itu kidney, kidney, buah pinggan atau buah hati, banyak-banyak lagi penyakit lain kita yang menjadikan risiko operasi jantung tinggi, maka kita bisa gunakan cara ini untuk merawatkan kesempitan katup aortik. Untuk pesakit yang lain yang lebih muda, di mana risiko operasi rendah, di mana risiko operasi 1 atau 2% saja, memang kita masih cadangkan dengan buat operasi dengan cara yang biasa. Kerana dengan cara itu kita tahu hasilnya masa jangka panjang, masa 10, 15, 20 tahun. Kita tahu ianya akan tahan dengan bagus. Dengan cara baru ini kita tahu jangka 5 tahun sangat bagus, tapi lebih lama dari 5 tahun kita tidak tahu masa ini. Jadi masa ini kita masih cadangkan rawatan ini untuk pesakit yang di mana risikonya sangat tinggi untuk operasi yang biasa. Jadi pesakit dan penyempitan katup aortik yang parah memerlukan operasi penggantian katup aortik dengan segera. Ini katup aortik dia sempit, dia bisa juga bocor macam katup mitral. Dan kalau dia bocor, ini gambar ini kompleks sikit. Ia menunjukkan ada beberapa kondisi yang kita akan pastikan sebelum bercadangkan operasi untuk kebocoran katup aortik. Kalau pasien rasa ada gejala, memang itu satu indikasi untuk operasi. Atau kalau jantung sudah berkembang atau telah menjadi lemah, maka itu juga indikasi untuk operasi untuk kebocoran katup aortik. Dengan pembocoran katup aortik yang parah, operasi penggantian katup aortik diperlukan bila pasien berasa sesak nafas atau jantung mengembang atau fungsinya jantung jadi lemah. Jadi sekarang kita pergi ke itu aorta, itu saluran darah yang terbesar yang keluar dari jantung. Semua masih di sana? Okey. Jadi ini kes wanita umur 42 tahun. Dia rasa sakit dada, perut dan belakang mendadak yang parah. Jadi dengan kondisi ini, pengoyakan aorta, jika aorta terkoyak, maka gejalanya akan sangat parah, akan rasa sangat-sangat sakit. Dan ujiannya untuk ialah CT scan. Dengan CT scan kita dapat lihat saluran darah aorta yang koyak dari mula hingga ke hujung, dan ini juga dinampak dengan scan echocardiogram. Dan ini scan CT-nya, dan ini boleh lihat ini line sini menunjukkan
aorta sudah koyak. Jadi ini aorta, ini pelumpur darah yang keluar dari jantung, jantung dari sini, dan darah bila keluar dari jantung masuk ke dalam saluran besar ini dipanggil aorta. Dan jikalau kekoyakan berlaku di kawasan ini, kawasan awal aorta, maka ini perlulah operasi dengan secepat mungkin untuk melanjutkan nyawa. Kalau kekoyakan di bahagian sini, di bahagian hujung ini, biasanya bisa kita kawalkan dengan minum ubat. Minum ubat untuk mengawalkan tekanan darah. Biasanya ini berjaya untuk mengawalkan kondisi ini. Jadi perawatan untuk kondisi ini bergantung kepada di mana kekoyakan berlaku di aorta. Jadi ini gambarnya. Aorta ini biasanya ada 3 lapisan, dan apanya biasa berlaku, 1 atau 2 lapisan koyak. Jadi darah masuk ke sini, dan sebab lapisan ini telah berkoyak, pasien akan rasa sangat nyeri, sangat sakit. Masih ada 1 lagi lapisan yang tidak koyak. Jadi kita perlu buat operasi untuk menggantikan kawasan yang koyak sebelum lapisan yang terakhir ini pun koyak. Tapi kalau kekoyakan ini di bahagian hujung aorta, maka kita boleh bisa beri ubat untuk mengawalkan tekanan darah untuk mengelakkan dari lapisan terakhir itu koyak juga. Jadi cara yang kalau kekoyakan di awal, apa kita panggil type A dissection, maka kondisi ini memerlukan operasi. Tapi kalau dia type B atau kekoyakan di hujung aorta, biasanya kita bisa rawat dengan mengawalkan tekanan darah. Dan ini pasien tadi kekoyakannya di bahagian awal aorta, maka memang dia menjalankan operasi untuk menggantikan bahagian aorta yang terkoyak. Dan inilah aorta yang baru yang kita telah jahit kepada bahagian yang koyak untuk menggantikannya. Jadi ini pemulihan pasien ini lancar dan dia berkondisi baik selepas 6 bulan operasi. Jadi kekoyakan saluran darah aorta di bahagian awal memerlukan operasi secepat mungkin. Kekoyakan saluran darah aorta di bahagian hujung memerlukan rawatan kawalan tekanan darah. Dan ini adalah menunjukkan cara-cara untuk rawatan kondisi ini. Kalau kekoyakan di bahagian hujung aorta, atau kalau ada perkembangan atau aneurysm, maka kita bisa juga tukarkan aorta di bahagian hujung juga. Tapi masa sekarang, kalau masalahnya bukan di depan tapi di hujung aorta, sekarang biasanya kita pakai cara endovascular, di mana kita masukkan ini aorta yang baru juga dari kaki, dari saluran darah di kaki, dan kita letakkan dia di sini supaya dia melalui kawasan aorta yang berkembang atau aneurysm atau yang koyak. Jadi kita boleh buat dengan cara ini jika ia masalah di hujung aorta. Tapi kalau masalahnya di awal aorta, kita tidak bisa rawat dengan cara ini kerana ada ini saluran darah yang pergi ke otak yang tidak dapat kalau kita gunakan cara ini, saluran darah memang tidak bisa pergi ke otak. Dari cara endovascular ini untuk masalah aorta di bahagian hujung selepas saluran darah ke otak. Jadi itu aneurysma aorta, iaitu perkembangan aorta pun.
Jadi ini adalah satu pasien umurnya 39 tahun, dia rasa sesak nafas sepanjang 6 bulan dan echo scan-nya menunjukkan kebocoran katup aorta yang parah dan juga ada kekembangan bahagian awal saluran darah aorta dan perkembangannya ini 6 cm. Biasanya 3,5 cm. Jadi aortanya sudah berkembang sikit. Jadi bergantung kepada saiz ini ya, kalau lebih daripada 55 mm atau 5,5 cm, maka itu ada saiz kita cadangkan untuk menggantikan aorta untuk mengelakkannya koyak atau pecah. Tapi ada jikalau ada kondisi lain seperti Marfan syndrome atau itu masalah dengan katup aorta, bicuspid valve, maka bila lebih daripada 50 cm kita sudah cadangkan operasi untuk menggantikan bahagian yang berkembang. Dan ini gambarnya pesakit itu. Saiz aorta biasanya saiz macam ini. Bisa lihat dengan bahagian ini dia telah sangat besar. Jadi bila dia sangat besar macam ini, risikonya untuk koyak tinggi. Jadi kalau dia lebih dari 55 mm, kita cadangkan untuk menggantikannya sebelum dia koyak. Jadi ini dia telah jalankan operasi di mana bahagian aorta yang berkembang sudah digantikan dengan satu yang baru. Ini caranya, kita jahitkan satu aorta yang baru ke kawasan yang telah berkembang. Jadi sekarang kita ada cara untuk kalau kita dapat tahu saluran aorta sudah besar sikit tetapi tidak terlalu besar, kita dapat menjahitkan satu kain yang kuat kepada aorta untuk memperkuatkan dia dan mengelakkannya daripada membesar lagi. Jadi operasi ini tidak sebesar operasi untuk menggantikan aorta kerana dia hanya menjahit kain ini kepada jantung. Ini supaya untuk mengelakkannya aorta ini jadi terlalu besar. Jadi kita buat operasi ini bila aorta 45 mm hingga 50 mm. Jadi dia tidak terlalu besar. Jadi kita jahit kain ini untuk mengelakkan jantung mendapat lebih besar lagi. Jadi ini cara yang baru. Ini kain yang kita telah jahit sekeliling aorta untuk memperkuatkannya. Dan ini penelitian yang kita telah buat yang memastikan dengan cara ini saiz aorta tidak membesar lagi. Jadi tapi untuk cara ini kita perlu dapat tahu dengan awal sebelum saiz aorta terlalu besar. Kalau saiz aorta telah sampai 60 mm, kita tidak dapat menggunakan cara ini lagi kerana kalau dengan saiz 60 mm kita harus tukarkan menggantikan aorta dengan satu yang baru. Okey, jadi itu berkaitan dengan jantung, berkaitan dengan aorta. Sekarang kita pergi kepada masalah dada dan paru-paru. Satu masalahnya ialah dengan apa kita panggil hyperhidrosis, iaitu masa tangan berpeluh parah. Tangan berpeluh parah ada berkaitan dengan dada kerana ini nerve bagaimana kata nerve urat. Ini urat yang mengawalkan berapa banyak kita berpeluh di tangan. Ianya berjalan di bahagian dada, di bahagian belakang dada. Jadi kalau kita memotongkan urat ini,
kita dapat mengurangkan beberapa banyak berpeluh di tangan. Jadi kondisi ini kita panggil kondisi hyperhidrosis. Ini satu pasien, dia berumur 39 tahun, wanita, dan dia rasanya tangannya berpeluh parah sehingga mempengaruhi kerjanya dengan komputer dan tulisan. Bila dia bertulis, kertasnya semua basah dan susah untuk gunakan komputer itu kerana skrinnya pun semua basah. Telah mencuba pelbagai rawatan dengan tidak berjaya. Dia ada masalah kita panggilkan hyperhidrosis. Jadi dengan masalah ini kita bisa buat operasi kecil di mana kita buat dua potongan kecil 1 atau 2 cm di sebelah tepi badan dan masukkan itu VATS. VATS itu Video Assisted Thoracoscopic Surgery, itu minimal access surgery untuk potongkan urat ini. Dan biasanya selepas kita potongkan urat ini, tangan akan menjadi kering dan juga panas. Jadi operasi ini kedua bahagian, kita panggil VATS sympathectomy, irisan 2 5 mm dan saraf simpatetik dipotong di dua bahagian, di T3 dan T4. Rawatan ini biasanya tinggal 1 malam di hospital. Ada pasien tidak mau tinggal malam, jadi bisa datang pagi dan pulang rumah petang. Hasil dalam 1 minggu tangannya biasanya kering dan hangat. Tapi operasi thoracic sympathectomy ini kepuasan pasien sangat bagus, 95% pasien sangat puas hati. Kesan sampingan ini ada berpeluh di bahagian badan yang lain lebih, dan ada juga kesan sampingan berpeluh lebih selepas makan. Tapi kebanyakan pasien beritahu ini mereka sangat puas hati dan berpeluh di bahagian badan lain tidak terlalu teruk. Ada rawatan yang lain untuk kondisi ini, ada perubahan, bisa cuba perubahan cara hidup, rawatan kegelisahan, ada krim yang boleh dipakaikan, ada juga ubat yang dapat diminum. Jadi biasanya kita cadangkan cara-cara yang lain ini dulu dan kita hanya buat operasi selepas sudah cubakan cara-cara yang lain dan masih ada masalah ini. Jadi masa itu kita dapat buat operasi. Jadi seperti bahagian badan yang lain, jantung, paru-paru pun ada tumor paru, ada tumor paru jinak dan tumor paru kanser juga. Jadi ini satu contohnya pasien ada tumor jinak. Ini 36 umur, lelaki. Dia rasanya 3 bulan sesak nafas dan ada sakit dan ada batuk keluar darah. CT scan tengok ini ada satu pertubuhan yang besar. Kita telah biopsinya dan biopsinya menunjukkan ini tidak kanser. Tapi walaupun tidak kanser, kerana dia sangat besar, kalau kita tidak buat apa-apa, dia akan lebih besar lagi dan membuat masalah. Jadi rawatannya paling sesuai juga untuk mengeluarkannya, dan kerana pertubuhannya sudah sangat besar, maka kita tidak dapat mengeluarkannya dengan cara VATS atau cara potongan kecil, maka perlu buat dengan cara biasa, dengan mengambilnya keluar. Jadi ini pertubuhannya sangat besar, boleh tengok berapa sentimeter besar. Tapi kerana dia tidak kanser, selepas operasi dia pulih semua dan sekarang dia sudah tak ada masalah. Jadi ini dipanggil fibrous tumor of the pleura. Dia tidak kanser, tapi rawatannya juga dengan operasi kerana
dia bisa menjadi sangat besar kalau kita biarkan saja. Kanker paru-paru atau kanser pun ada, kerana di Malaysia ada banyak, di Indonesia saya rasa pun juga ada banyak kanser paru-paru kerana ada ramai penyakit merokok dan juga udara kita ada banyak pollution, ada banyak asap dari kereta dan dari kilang. Jadi di Malaysia ada banyak masalah dengan kanser. Ini satu contohnya pasien 66 tahun lelaki, dia ada masalah jantung juga. Masa ujian untuk jantung kita dapat tahu dia ada kanser paru-paru juga. Bila kita biopsi ini, kita tahu dia ada kanser jenis squamous cell. Dengan masalah ini harus kita keluarkan jika bisa. Kalau kita dapat tahu kanser paru-paru masa awal, maka operasi paling bagus untuk mengeluarkan kanser ini. Tapi malangnya ramai pasien dapat tahu kanser masa lewat, masa kanser ini sudah merebak ke kawasan lain. Kalau kanser ini sudah merebak ke kawasan lain, maka operasi tidak sesuai lagi. Maka rawatan dengan radioterapi atau kemoterapi lebih sesuai. Jadi rawatan untuk kanser paru-paru bergantung kepada stage-nya, masa kita mendapatkan diagnosisnya, kita dapat cadangkan rawatan yang paling sesuai. Kalau kita membuat operasi lebih awal di stage 1, maka hasilnya sangat bagus. Tapi dapat dengar kalau stage 3 atau 4 hasilnya tidak bagus lagi. Jadi kalau stage 3 atau stage 4 maka operasi tidak sesuai lagi. Kalau stage 1 atau 2 maka operasi masih sesuai untuk kondisi ini. Jadi ini hasil operasi untuk kanser paru-paru bergantung kepada stage kondisi ini. Jadi operasi disarankan untuk berbagai kondisi jantung, paru-paru dan dada. Menjalankan operasi dengan lebih awal bila diperlukan, hasilnya lebih baik untuk pasien. Saya rasa itu sahaja saya ada hari ini. Terima kasih kerana bersama kita hari ini. Kalau ada apa-apa soalan, saya boleh menjawab. Ya, terima kasih dokter sudah banyak ilmu yang kami dapat hari ini tentang prosedur-prosedur pengobatan terbaik untuk penyakit jantung, dokter.